very thankful gid no kami dito sa may Barbasa ang mga pumuluyo kag likewise no ang ako abi bilang mayor tungod sa pag palangga kag pag tingwa man kang aton provincial governor nga makahimo o kung makadihon kang mga lihi o kung protocols nga applicable gid no nga para maprotektahan ang taga Antique no. Likewise no ang pagpasalamat ko man kay Congresswoman Loren Ligarda sa nang tanan nga mga ginpangbulig redya sa may Antique. So gani kapangayo gid ako kaninyo no mga pinalangga ko nga pumuluyo nga magpabilin gid kamo sa inyo mga panimalay kag konsido lang to ang may quarantine pass nga gina-allowed kang barangay nga magwa amo lang gid to no kag kun may mga problema kamo direkta kamo question o kung pangunsiho dyan no, sa may munisipyo no, dyan ako adlaw-adlaw. So sa mga pumuluyo dyan sa may Barbasa no, please stay safe, stay at home. Uli si Rodis Paris Jr. Nagapasalamat din kay Madam Dudod Kadyaw nga gintawan kami kasang kasako bugas. Balon niya rin nga bulig ka namon nga pamilya. Dahat turo pa nga tao mabuligan nana. Nagapasalamat kita ko kanana. Ang akin nga pangitanan dyan lang sa baybay nagapamuldos kang similya ang buto ka bangros kag kunwara ganit bangros nga ginapamuldos naman ng amuri ang amot pakabuyan sa tramnan man nagapanggarab nagapanglanab tapos nagapang construction ti kadya ora kami ka construction na darawa ka bulan nga nag lockdown gulay kami didya. Duro man kayang maka-abil man, bisan mga iningid ko, panawan ko man, bisan tag isang gantang lang, para makabulig ko po sa mga iningid ko. Salamat gid kay Governor Dudut Kadyaw, ag sa tanan nga mga opisyalis kang probinsyal. Kapasalamat ni Duduro, dapat sa pasalamat nga nakabaton ako kang sa kasako nga bugas. Kabay pagid nga Duduro pagid nga gasyang mabulig nyo kanamon. Kabay nga tanan kita makaligtas sa COVID-19 dyan sa Antique. Kagang tanan-tanan nga mga opisyalis kang gobyerno dyan sa Antique. Salamat Duduro, yun nga salamat kanino nga tanan. Bahal gid ang akan papasalamat sa atong pinalanggang gobernadora Dudut Kadyaw sa pagtugro na kang pulo kasako nga bagas para sa pumuluyo ko dyan sa may barangay Gwa. So bahal gid ang akan pagpasalamat tungod nga bahal dya ang andang mamabuli kadya nga pulo kasako sa kada pamilya sa kasako para nga anda magamit sa samtang nga redya kita sa sitwasyon ng pandemic kang virus kadya kang COVID-19. Sa akan mga pumuluyo dyan sa barangay Gwa, ginabahayo ko ang inyong kooperasyon na stay at home, stay safe para nga ang diyang balatian hindi magraptaran dyan sa ating barangay kag hindi ragid magrapta sa probinsya ng Antique labi na gid sa Banwa kang Barbasa. Nagapasalamat din kami sa may anak ng provincial government kaya pamalaan kang atin niya Governor Dudut Kadyaw tungod niya ang pati sa talipapa ng barangay bawal niya mabulig sa amon pumuluyo tungod niya barato ang amon ang baligya. Di sa tulad ang mga tao nagaragto rin dyan ay makalis kang anda nga pang bulig kang sa atin niya mga pumuluyo. Ang bilog nga jail pamunuan di kag jail sa Kulasi kay pasalamat gid sa imo gintugro nga assistance kanamon di. Ka Congresswoman Ligarda, ma'am, thank you gid. Sa pamunuan sa Kulasi District Jail kambal gid sa mga pumuluyo kag mga kasimanwa. Pumuluyo sa bilog Antique. Stay at home gid kamo para man sa karaydan ta.